orèng sè bhâkal ollèya syafaat nèka ringan jhughân, "Man shalla alayya hina yusbihu asyran, wa hina yumsi asyran, adrakathu syafaati yaumal qiyamah." Orèng mon dâ' maca shalawat ka sèngko' marè sobbhu 10, marè maghrib 10, mastè ollè tang syafaat. Neng laèn riwayat, "Akhudhu biyadi ilal jannah," engko' sè nontona ka sowarghâ paghi'. Amin, Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Al-mukarramun, para ulama, para kiyaè, para asatidz, para bapa'-bapa', èbhu-èbhu, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Para rabu sè padâ molja ngèrèng kita bersama, padâ reng-sareng amojhi sokkor dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sa'at mangkèn bisa ghi-pangghi sareng salèra padâ panjhennengngan sadhâjâ è dhâlem rangka padâ areng-sareng memperingati Maulid ajunan Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus sarengngaghi pangajiân rutin, jhughân walimatul hamli, salameddhâ jhughân tarètan sè bhâdhi berangkadhâ dâ' Brunei, bân tarètan sè bâdâ è Malaysia jhughân sè bâdâ è Jakarta. Para rabu sè padâ molja, sadhâjâna moghâ-moghâ abhâkta kamanfaatan sè rajâ, abhâkta barokah, abhâkta ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè saèngghâ bhâdhân kaulâ sareng salèra padâ panjhennengngan sadhâjâ padâ èkaparènga bârâs salamet fid dini wad dunya wal akhirah, bân padâ kèngèng syafaat dâri ajunan Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Para rabu sè padâ molja, ngèrèng awalè pangghiyân kita kalabân pamaosan Fatihah, kalabân areng-sarengnga niyat kaulâ panjhennengngan. Moghâ-moghâ padâ èparèng lanjhâng omor dâlem abhâktè dâ' ajunan Allah, parèng kasalameddhân bân kajembhârân, èparènga jhâu dâri sadhâjâna bâlâ', jhughân tarètan sè èpèlèddhek tang kènto sè walimatul hamli, tarètan Halimatus Sa'diyah. Moghâ èparènga bârâs salamet, sehat, ghâmpang kalahèrra, kalabân pottra-pottrè sè samporna zahiran wa batinan, sè abhângghâ'aghi dâ' sadhâjâna, khusus ka rèng seppo duwâ'eng. Amin, Allahumma. Kaulâ amolja'aghi amolodhân kènto sala sèttong essèna mon èpacè' jhârna'eng. Ngarep saporana Allah, ngarep syafa'atta Kanjeng Nabi, lèbât moljâna ajunan Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalabân andi' artè amolodhân nèka atawassul. Sè ka'dimma para rabu sè padâ molja, Allah anyata'aghi, "Ya ayyuhalladzina amanuttaqullaha wabtaghu ilaihil wasilah." Ya, orèng sè padâ iman kabbhi, ayo takowa bâ'eng kabbhi dâ' Allah, ngamberriya bâ'eng dâ' ka Allah rè lèbât palantara'an. Lah, para bapa' sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Kanjeng Nabi ghi' tadâ' lè tawassulin bi' Nabbhi Adam. Akadhi carèta sè serrèng dhân kaulâ nyarèta'aghi. Lambâ' Nabbhi Adam nèka bi' Allah sampon dhâddhi manossa, pakon pèkol dâ' malaèkat, èsabâ' lem sowarghâ. Neng sowarghâ bi' Allah èhormat sè luar biasa. Èpakè'è pakèyanna rato, èberri' istana sè cokop megah. Para rabu sè bâdâ moljâ. Allah anyata'aghi Qur'an, "Ya Adam, uskun anta wa zaujukal jannata wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma, wa la taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin." Ta' kowa. "È Adam, bâ'na bi' binèna ayo la neng-enneng dinna' kakè sowarghâ. Apa sè kanè'mat la kanè'mat bi' kakè kabbhi. Kèng ko' bâdâ sè èpessenna. Jhâ' sampè' ma'-semma' dâ' ka bhungka'an jiyâ. Mon bâ'na semma', berarti bâ'na maso' dâ' golong orèng sè zalim." Para rabu sè bâdâ moljâ. Adâ' nabbhi ama'siyat. Mèlana mon dhâhir nabbhi ama'siyat wajib èta'wil. Sala sèttong pana'wila ulama, Nabbhi Adam sala paham. Èsangghu sè èlang-lang sè è tengnga malolo, sè è pèngghir angghu lo' èlang-lang. Sèngghâ Nabbhi Adam bânnè kèng asemma', tapè mondhut buwâna. Kènto ra-ghârâ Bu Hawa rajina man-ngoman. Mèlana Nabbhi Adam samponna kalowar ka dhunnya, adhâbu, "Adhu, ko' jhâ' lo' atora tang binè lo' enga' rèya." Mèlana kadhi ator rèng lakè', sampèyan jhâ' ampo ghu-ongghuwân ka binèna. Aghellâ' jhâ'. Adâ' pegghellân, Bu. Nèka para rabu sè bâdâ moljâ. Orèng ghu-ongghuwân dâ' binè nèka faqad halak. Kènga'è tan-tarètan, orèng kala ka binè nèka lo' saè budung gerbang, tapè la ngala ka binè nèka orèng moljâ. "Ma akramahunna illa karim, wa ma ahanahunna illa la'im." Lo' ngormat ka rèng binè' kacuali orèng moljâ. Lo' dhân-bâdhân dâ' rèng binè' kacuali orèng cacat. Nèka para rabu sè bâdâ moljâ. Dhâddhi kaulâ bi' sampèyan dâ' rèng binè' kodhu rajâ pama'ap. Sampèyan pasadar. Urusan rèng binè' cerewet, iyâ la kodhu cerewet la kara. Rèng binè' iyâ la dâ' iyâ la. Salang tolè, iyâ, iyâ, èko. Nèka para rabu sè bâdâ moljâ. Buktèna tèngghu rèng binè' mon noro' pickup. Ha, ko' kajâ' rammè è dâlem. Apa sè èkapetta'? Mon sampèyan andi' binè cerewet, pas ètellak abinèya polè mèlè lo' cerewet, cerewet kèya dhâggi'. Mèla kaulâ bi' sampèyan la jhâ' kèdingngaghi, jhâ' la jârèya dhâggi' la ambu dhibi'. Nèka para rabu sè bâdâ moljâ. Mon urusan orèng binè' ahli alabân bângal, kènto memang la kalebbhât rèng binè' kadhi kènto. Tèng polè kaulâ panjhennengngan sè lo' labâna rèng binè'. Sayyidina Umar. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, sèra sè lo' tako' Sayyidina Umar. Sampè' sètan mon pak-papagghâ nyalèmpa. Dhu, tèng polè kèng sètan, malaèkat Mungkar Nakir èdhukane. Dhing lanang sanè marobbuka sampèyan nèka ma' dâ' emma'an. Lo' tao jhâ' kaulâ Umar. Jhâ' nèka tanya'aghi ka kaulâ. Mator ka Pangèran. Kabulâna ajunan sala èparèksanè, sala lo' ajâwâb ghi' duka. Napa jâwâb Allah? Iyâ la salana kakè, cè' la tao jhâ' Umar mè' ghi' tanya'aghi. Kajhâ' moljâ nèka para rabu sè bâdâ moljâ, tapè rajina paghundhing-dhundhingan. Nèka para rabu sè bâdâ moljâ. Rajina lar-sakallara. Bâdâ orèng èlabân binèna malolo, ètara alapor dâ' Sayyidina Umar, terro mènta barokah. Ghu onèng dhing dâpa' teppangè watto wadhi bi' rajina. Pacang tamoy, la saran bi' tang endi? Abâli, Pak. Arèya. Dhing la jhâu, mè' abâli, ya, kan arapa? Adhu, kaulâ dhi compo' nyo'ona barokah, ta' sè kaulâ binè cè' bângalla, cetak-nyetak nyentak malolo. Ghu onèng dâpa' ka kanto rajina panjhennengngan jhung bângalla. Senar bâ adhâbu, "Iyâ marèna, iyâ." Dâ' remma engko' sè lo' neng-ennengnga, kan Sayyidina Umar lo' ajâwâb, ma' kaulâ lo' ca'-koca'. Mastèna engko' sè atana', ternyata tang binè sè atana'. Mastèna engko' sè asassa, ternyata tang binè sè asassa. Pakè la saorot dhâggi' ta' lambu dhibi'. Nèka Sayyidina Umar, laèn Umar Ler Gunong. Nèka para rabu sè padâ molja. La para bapa' sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Nabbhi Adam samponna mondhut para rabu sè padâ molja bi' Allah èpakalowar. Dâri adâ' Allah marasa, "Ya Adam, ayyu jarin kuntu lak?" Dâremma kakè nyaman bâdâ dinna', yâ? Adhu, ni'mal jaru anta, ya Rabb. Makarèng senneng dân kaulâ lo' mator, Pangèran. Èhormat luar biasa, begitu malanggar, èpokol bi' Allah, "Adam, ukhruj min jiwari, wa dha' an ra'sika taja karamati, la yujawiruni man asani." Keluar Adam, copot segala pakaian terhormat jiyâ. Sapa bilâ ollè ma'-semma' ka sèngko', orèng sè malanggar tang parènta. Keluar. Nabbhi Adam kalowar kalabân abhângkang julos, Pa'. Lo' èberri' kaèn sè sebbit nèka bi' Allah. Namong Nabbhi Adam sambi molar mondhut, nyo'on èdhi mènta dâunna anggur sèttong kèng ghâbây potopo kamalona. Para rabu sè padâ molja. Nabbhi Adam tan-tarètan sè molar sakejjhâ'. Ulama khilaf, ca'èpon sabâgiyân ulama, nèka sabâgiyân bânnya', Nabbhi Adam sè molar pon sè èdhukanè Allah nèng 200 taon. Bahkan bâdâ riwayat bânnè 200, 300 taon. Sampè' kalowar aèng socca dârâ. Sampè' asat. Namong Nabbhi Adam pas enga' neng bâng-labângnga sowarghâ, bânnya' lafal "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah". Nèngalè pang-pang aras, bâdâ lafal "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah". Allah, Nabbhi Adam pas marèksa, Nabbhi Adam marèksa, "Ya Rabbi, man huwa Muhammad?" Adhu, Pangèran, pasèra Muhammad kènto mè' cè' moljâna, along-polong bi' asmana ajunan malolo? Allah pas ajâwâb, "Waladuka alladzi laulahu lama khalaqtuk." Ajâna potona kakè Adam, jhâ' lo' pona jiyâ engko' lo' aghâbây kakè Adam. Langsung Nabbhi Adam atawassul, "Ya Rabbi, bi hurmati hadzal walad, irham hadzal walid." Adhu, Pangèran, lèbât moljâna na' poto dân kaulâ Muhammad, abdhina embana Muhammad sè korang ajhâr dâ' ajunan, sapora'aghi bân tolongaghi. Langsung bâdâ jâwâb dâri Allah, "Adam, lau tasyaffa'ta ilaina bi Muhammadin fi ahlis sama'i wal ard, lasyaffa'nak." Adam, nèng polè kakè kèng mènta saporana dhusana bâ'na kadhibi' lèbât moljâna Muhammad. La sadhâjâ ahli langngè' bân bhumè poko' lèbât moljâna Muhammad, pagghun bi' engko' èsapora bân pagghun bi' engko' ètolong. Mèla kaulâ sampèyan jhâ' kaloppaè, palo' tao ca' Madhurâ bhâi, rè. Ca' Madhurâ, "Ya Allah, lèbât moljâna Kanjeng Nabi Muhammad, abdhina nyo'on apa sè èpènta-pènta." Kèng jhâ' kaloppaè, bâ'na du'a nyo'on matè husnul khotimah, jhâ' kaloppaè. La jhâ' mènta pèssè bhâi. Kènga'è nèka para rabu sè padâ molja. La para bapa' sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sadhâjâ, Pa', bânnè Kanjeng Nabi malolo. Dâ' Syaikhona Kholil, dâ' orèng wali, dâ' ju'-bhuju' nèka la èpèt bi' sampèyan. Nèka para rabu sè padâ molja. Mèlana dhâbuwân, "Kun ma'allah, wa illam takun ma'ah, fakun ma'a man kana ma'ah." Kèkowa. Torè mon kaulâ bisa langsung dâ' Allah, kèng mon kaulâ bi' sampèyan jhâu dâri Allah, lo' kennal ka Allah, torè lèbât orèng sè nal-kennal ka Allah. Èngghi, para rabu sè padâ molja. Kaulâ bi' sampèyan lo' kennal ka Allah, torè lèbât orèng sè kennal. Kaulâ kan serrèng kan mator ka sampèyan, kaulâ mon acarèta nèka enga' kaulâ sè ngala' SIM. Kaulâ ngala' SIM A bi' SIM C. Kaulâ sampè' mangkèn bi' polisi Bhângkalan nèka adâ' sè kennal, bahkan bânnya'an sè lo' tao. Ablas lo' kennal sakalè lakar. Kaulâ ngala' SIM kèng lèbât orèng sè kennal ka pa' polisi. Dhing dâpa' pas lè pakathok 5 mennit, Pa', abi' neng saghâmè èbhu. Padahal lo' kennal ka kaulâ. Anapa mè' mèra nèka? Nèka polisi ajhelling orèng sè èghibâ kaulâ, nè. Ghi' jhâ' not-nyelonot dhibi' sampèyan. Not-nyelonot dhibi', ma' kuliah sala abit ghi' praktek pèssè adâ' karèna. Nèka para rabu sè padâ molja. Nèka tawassul, Pa'. Lebbi jelas, bâdâ lè ghunong tar kata jasa. Maca salat ka, maca Yasin, dâ' Syekhona Kholil terro tekka hajat. Syekhona Kholil bal ahya inda rabbihim. Tèko neng Quran. Syekhona Kholil lo' sèdhâ, Pa', kèng apinda tempat. Bân bi' Allah la karè tugas kaangghuy ngaladhinè kaulâ panjhennengngan. Syekhona Kholil, "Pangèran, ghi' buru bâdâ orèng lèr ghunong ka kanto, cèpon terro tekka hajat." Napa jawab Allah? "Iyâ, rèng bâ'na Kholil sè mènta'aghi, jhâ' sakèng rèng lèr ghunong, pagghun lo' èdhing-kèdhingngaghi bi' engko'." Nèka para rabu sè padâ molja, kènga'è nèka. Nèka tawassul, tan-tarètan. Kamoljâna Kanjeng Nabi luar biasa, para bapa'. La, para bapa' sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. È ka'dinto para rabu sè padâ molja. Syafa'at. Kaulâ bi' sampèyan padâ rep-arebbhân syafa'at paghi' neng ajunan Allah. Para rabu sè padâ molja. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ni'mar rajulu ana ala syirari ummati." Ghus-bhâghus orèng lakè' sèngko' ngadhebbhi bâ'-jhubâ'na tang ommat. Mèlana Kanjeng Nabi adhu, "Syafa'ati li ahlil kaba'iri min ummati." Tang syafa'at bi' engko' èbâghi dâ' orèng sè nya'-bânnya' dhusa rajâna. Coba lebbi jelas polè. "Khuyyirtu baina syafa'ah aw yadkhulu nisfu ummatil jannah." Engko' bi' Allah èpakon mèlè. Pèlè, Muhammad, duwâ' pèlèyan. Mara bi' engko' ènyata'aghina jhâ' saparona ommaddhâ kakè kodhu maso' sowarghâ saparo. Mètala ommaddhâ kakè 1.500.000 kodhu sowarghâ. Kèng ta' ollè syafa'at. Atabâ bâ'eng bi' engko' èberri'na pangkat kaangghuy nyafa'ati ommat. Èpoka bi' Kanjeng Nabi, "Fakhtartu syafa'ah." Maka engko' mèlè syafa'at, "li'annahu a'ammu wa akfa." Karna dhing mèlè syafa'at lebbi bânnya', Pa'. Lebbi dâri saparo sè èsyafa'ati Kanjeng Nabi. Adhu, tek polè Rasulullah, Pa'. Ulama saos, bi' Allah paghi' èberri' pangkat nyafa'ati orèng aksar min adadin nujum. Lebbi bânnya' bi' bhitongnga bintang pas langngè' nèka, nèka sè èsyafa'ati ulama. Dâ' remma mon sè èsyafa'ati Kanjeng Nabi. Nèka para rabu sè padâ molja. Paghi' orèng kan bâdâ, Pa'. Bi' Allah, bi' malaèkat èberri' karowedhân. Ètanya'aghi nèka, ètanya'aghi nèka, ètanya'aghi neng tahanan. Akhèrra, Pa', bi' malèlu raka nyarè kakè kan andi' kèyaè. Entar ka kèyaèna, kèyaèna lo' sanggup. Entar ka rèng towana, salèbâr entarè kabbhi padâ lo' sanggup. Akhèrra, Pa', Kanjeng, mon adâ' rèng sanggup, engko' sè sanggup, dhâbuna Kanjeng Nabi. Nèka para rabu sè padâ molja. Mèlana torè, kaulâ bi' sampèyan pasokkor dhâddhi ommat Muhammad, para rabu sè padâ molja. La, para bapa' sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Pertamana syafa'at, wa huwa a'dhamuha, nèka syafa'atuhu li faslil qada. Paghi' manossa, tan-tarètan. Nèka para rabu sè padâ molja, è dâlem kabâdâ'ân abângkang, è dâlem kabâdâ'ân aburjhâk, è dâlem kabâdâ'ân lapar bân arjhâng. Nèka para rabu sè padâ bân acat-leccet sella'. Manossa bâdâ karembi' pellona ana bârâ. Bâdâ pellona ghân bujâlla, bâdâ ghân dâdâna, bâdâ ghân to'odhâ, tergantung dusana. Orèng posang para rabu sè padâ molja. Kiamat nèka bârâmpa taon? Nèng 50.000 taon. Tapè dâ' orèng sè saè, Pa', abidhâna abhâjâng sobbhu. Moghâ-moghâ tamaso' kaulâ panjhennengngan. Amin, Allahumma. Lah, para bapa' sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Entar ka Nabbhi Adam ètolak. Nafsi, nafsi, engko' lo' bisa. Tapè wa entar ka Nabbhi Nuh. Dâpa' ka Nabbhi Nuh, engko' lo' bisa. Tapè wa entar ka Nabbhi Ibrahim. Nabbhi Ibrahim lo' bisa. Sadhâjâ ngoca' nafsi, nafsi, sampè' ka Nabbhi Isa, nafsi, nafsi, wa entar dâ' Kanjeng Nabbhi. Rasulullah ternyata ngambâ' neng sèddhing kolla, Pa'. Dhing la orèng entar ka Kanjeng Nabbhi, Kanjeng Nabbhi pas ajâwâb, "Ana laha, ana laha." Iyâ la mayu engko', ko' sè nyafa'adhâ. Rasulullah pas asojud, Pa'. Sampon asojud sakejjhâ', bâdâ dhâbu dâri Allah, "Irfa' ra'saka ya Muhammad, wa sal tu'ta wasyfa' tusyaffa'." Angka' sèrana bâ'eng Muhammad. Sapa, apa sè èpènta, apa ayo la pènta bi' engko' èberri'na. Sapa sè èsafa'ati, ayo la safa'ati bi' engko' èèdina. Napa du'ana, Pa', neng sojud? "Ya Rabbi, la as'aluka nafsi, wa la as'aluka binti Fatimah, wa la as'aluka al-Hasan wal Husain, bal as'aluka ummati." Pangèran, abdhina lo' nyo'ona salameddhâ abâ' dân kaulâ dhibi'. Dân kaulâ lo' nyo'on salameddhâ jhebbhing dân kaulâ dhibi'. Dân kaulâ lo' nyo'on salameddhâ kompoy dân kaulâ Hasan bi' Husin. Tapè ommat dân kaulâ, ya Allah, ngèrèng. Coba paghi' neng siaran dâri Allah. Hei, para anbiya harus istirahat, wa' nyo. Istirahat neng istana, Pa'. Bâdâ istana mimbar dâri emmas. Pakon istirahat, sadhâjâna padâ istirahat dâri Nabbhi Adam sampè' Nabbhi Isa, kecuali ajunan Rasulillah ghi' mator, "Pangèran, abdhina ghi' lo' istirahat. Tako' bâdâ ommat dân kaulâ sè cècèr." Nèka Rasulullah para rabu sè padâ molja. Kanjeng Nabi berka' bârâ', berka' tèmor, berka' ka lao', berka' ka kassa. Sè bâng-nabâng ommat tako' lo' salamet para rabu sè padâ molja. Mon dâri Kanjeng Nabi lo' kabâtèr, kèng sè èkatako' dâri kaulâ bi' sampèyan dhibi'. Coba, neng bâkto tètè para rabu sè padâ molja. Kanjeng Nabi la bâdâ è adâ', bâdâ towat è budi Kanjeng Nabi abâli berka', Pa'. Ghi' lo' dâpa' Kanjeng Nabi la ghâghâr ka adâ', la kadhi kènto sè èkatako'. Tako' lo' ollè syafaat, tako' lo' èèdi bi' Allah. "Man dzalladzi yasyfa'u indahu illa bi idznih," ta' èkowa. Nèka para rabu sè padâ molja, la ghânèka, Pa', orèng, Pa'. Dhing la Kanjeng Nabi èèdi bi' Allah kaangghuy nyafa'ati ommat, sè ka sowarghâ ka sowarghâ, sè ka naraka ka naraka, nèka la rowet neng ara mahsyar tadâ' amponan. Nomor dua, syafaat para idkhalu qaumin min ummatihil jannah bi ghairi hisab. Lèbât syafaat Kanjeng Nabi, masthèna bânnya' pongsa'an, tapè kalabân syafaat Kanjeng Nabi, langsung berangkat ka sowarghâ tanpa parèksaan sama sakalè. Neng hadis, sè bhâkal maso' sowarghâ bi ghairi hisab nèka sè apolong sèttong hadis, nèka sabânnya' 70.000 kalè 70.000. 70.000 tong-sèttongnga nyambi 70.000. Wa minhum imamuna Syafi'i radhiyallahu ta'ala an, nèka bâdâ neng sè 70.000. Ka para rabu sè padâ molja. Wa amma bi' hadis-hadis laèn bânnya', Pa', bânnè neng 70.000, jhâ' sala paham. Sè maso' sowarghâ bi ghairi hisab nèka bânnya'. Karna orèng nèka kalowar dâri alam kobhur, alam barzakh, langsung èsièpè kendaraan sè ngabbher langsung ka sowarghâ. Nah, lo' mangghi pa-ponapa. Lo' mangghi partanyaan, lo' mangghi tèmbhâng amal, lo' mangghi napa. Allah. Bâdâ orèng nèka èparèksanè bi' Allah. Namong sakonè'. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Tèkowa. Èparèksanè kèng sakonè', kakè ta' dâ'iyâ. Bânnya' èsengsor. Bânnya' èsengsor para rabu sè padâ molja. Tabâ'eng, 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 tabâ'eng. Èngghi kènto, èngghi kènto. Iyâ la. Engko' manggil kakè, kèng bâri'â tao engko' ka kakè. Jhâ' kakè bi' engko' èsapora. La kala malaèkat la ghibâ ka sowarghâ. Lè, sè nomer tello' nèka, naudzubillah, faman nuqasyal hisab udzib. Mon lo' dhik bu-ambu partanyaan, nèka mastè ollè sèksaan, Pa'. Nèka nyangghit noraka ghâllu, Pa'. Ca'-oca'an nuqasyal hisab kowa, Pa'. Molaè mukallaf sampè' matè nè adâ' bhârâng èsengsor bi' Allah. Nèka para rabu sè padâ molja. La nomer tello', orèng sè èsafa'adin mastèna maso' noraka kèng gagal kalabân safa'adda Kanjeng Nabi. Dhâddhi lo' maso' sakalè kan èsafa'adi. Tamaso' orèng sampon nekkanè hajhâddhâ orèng. Èpoka bi' Kanjeng Nabi, "Man qada hajata akhihil mu'min, kuntu waqifan inda mizanih, fa in rajaha wa illa syafa'tu lah." Allah. Mon bâdâ orèng ampon nekkanè hajhâddhâ orèng laèn, bi' engko' èambâ'ân tèmbhâng amalla. Mon ternyata bânnya'an bhâghus, mayu la ka sowarghâ. Kèng mon bânnya'an jhubâ'eng mastèna ka noraka, engko' sè nyafa'at, èpagagal bi' engko' sè maso'a noraka. Amin, Allahumma. Alhamdulillah ala kulli hal, kaulâ bi' sampèyan mangkèn teppa' nekkanè hajhâddhâ orèng laèn, moghâ ètarèma bi' Allah. Amin, Allahumma. Sè nomer empa', para rabu sè padâ molja, syafaat fi raf'i darajati nasin fil jannah. Matèngghi pangkaddhâ orèng sowarghâ. Mastèna bâdâ tingkat bâ-bâbâ èpakattasân. Èngghi imma karna kancana, imma karna sedekana, imma karna mon dâ' masjid akalambhi potè malolo. Mèlana sampèyan mon dâ' Jum'at akoca' potè, maghulok ka Mekkah. Mon enjâ' asurbanan. Maghulok ka Mekkah, bullet surban, kèng sènga'. Ajughân bilâ sè lo' gennapa èkowadhâghi. Karna al-imamah nèka tijanul mu'minin, bânnè tijanul hujjat mon saèstona. Surban nèka, Pa', jhâmangnga rèng mukmin. Dhâddhi, maghulok hajji saèstona sonnat, kaulâ bi' sampèyan asurbanan. Kèng karo è Madhurâ jhâ' bâ ngadâ'âna adâddhâ. Mon bâ kèlo hajji asurbanan èghel-bugel, iyâ bâ korèng lo' ghenna jiyâ. Ka para rabu sè padâ molja. Iyâ bânnya' la tamaso' tan-tarètan orèng lakè binè nè. Nèka karna amalla lo' padâ, Pa'. Bisa jadi bânnya'an sè lakè', bisa jadi bânnya'an sè binè. Mangkana kan aokor orèng nèka, oh, mon amalla ènga' rèya kodhu bâdâ nomer pètto', misal. Mon nomer sè kodhu bâdâ nomer tong, ta' sanèka. Namong nèka para rabu sè padâ molja, bellâssa Allah, bi' Allah Ta'ala èpanoro' sè tèngghiyân. Misal, mon pangkaddhâ ternyata tèngghiyân sè lakè', sè binè' noro' sè lakè'. Mon ternyata pangkaddhâ tèngghiyân sè binè', sè lakè' noro' sè binè'. Alhamdulillah ala kulli hal. Nèka para rabu sè padâ molja. Para bapa' sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Polè para rabu sè padâ molja, syafaat fi umumi ummati alaihi salatu wassalam minan nar hatta la yabqa minhum ahad. Allah. Paghi' bâdâ syafaat umum, Pa'. Umum syafaat sampè' neng norakana adâ' orèng sakalè. Artèna adâ' orèng Islam bi' syafaat Kanjeng Nabi. Sampè' tan-tarètan, Kanjeng Nabi ca'na ampon la bânnya' sè èsafa'aghi, "I'dzan li liman qala la ilaha illallah." Nyo'on èdhi, ya Allah, orèng noraka sè ghi' sè matè Islam. Bi' dhân kaulâ èsyafaat. Allah pas sompa, "Wa izzati wa jalali la ukhrijanna minha man qala la ilaha illallah." Jhâ' ter-kabâter, Muhammad, orèng sè cekka' la ilaha mastè bi' sèngko' èpakalowar. Nèka kan lèbât parnyo'ona Kanjeng Nabi jhughân, para rabu sè padâ molja. La, para bapa' sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Pas polè, napa nyamana syafaat Kanjeng Nabi? "Li jama'atin min sulaha'il muslimin." Gerombolan orèng sè saè namong kadhâng bâdâ èntengnga. Talè, nyamana talè dâlâ abhâjâng qobliyah ba'diyah. Kadhâng abhâjâng semmo kabhuru. Kadhâng abhâjâng lo' patè khoso' bân samacemma. Mon saè, kèng karo bâdâ sakonè' kaèntengan, nèka bi' Kanjeng Nabi syafaati paghi'. Sèngghâ maghulâ èntèng ètambelin bi' kalabân lèbât syafaat Kanjeng Nabi èpasamporna. La, para rabu sè padâ molja, kalakowan ponapa sè nimbulaghi syafaat? Torè bi' kaulâ sabâgiyân, tan-tarètan. Sè partama, qaulu la ilaha illallah. Mènta dhâbu Kanjeng Nabi, "As'adun nas bi syafaati man qala la ilaha illallah khalisan min qibali nafsi." Orèng sè ngoca' la ilaha illallah sè lakar betul-betul ombâr dâri atèna. Ca' Madhurâna, tèngkana asèfat kalèma la ilaha illallah andi' artè ikhlas. Nèka para rabu sè padâ molja, nèka dâ'-adâ' paghi' sè bhâkal ollè syafaat. Namong hadis laèn polè, partama kalè orèng ollè syafaat sadhâjâ kènto sacara mutlak min ahlil Yaman. Orèng Yaman. Orèng Yaman nè partama kalè panggil bi' Kanjeng Nabi. Ca'na Yaman nèka sampè' anyama Ardul Auliya. Nèka neng Yaman nèka sè bâdâ koca' zambal, koca' bâdâ kobhurân, ya Allah. Ghâjâ' rèng wali, orèng sè nyama sè bâdâ tab-kètab bâdâ kissa kabbhi. Nèka para rabu sè padâ molja. La, para bapa' sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Polè nèka ringan ijabatul muadzin. Sampèyan mon bâdâ rèng adzan, jawab. Marè ajawab sampèyan maha du'a, "Allahumma rabba hadzihid da'watit tammah was salatil qa'imah, ati sayyidana Muhammadanil wasilah wal fadilah wad darajatar rafi'ah wa ba'athul maqamal mahmud alladzi wa'adtah, innaka la tukhliful mi'ad." Orèng sè ajawab adzan maha du'a nga' ghi' bhuru nèka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Wajabat lahu syafa'ati." Ini kan èman, Pak. Jhâ' tèng-èntèng. Kaulâ kan serrèng acarèta, lambâ' bâdâ orèng Yaman, rèng binè'. Sèdhâ bhâi ka mèmpè. Dhu, kakè mè' cè' rajâna pangkat arapa kè' jhâ' kakè padâ bi' satingkat engko' rèya. Engko' sèttong bâkto tao jhukemmè. Jhukemmè lar-sakellar berka' ka jeddhing engko'. Arapa ding mokka' labâng bâdâ adzan, èjhâ' engko' ghi' lo' maso' dântè' jawab adzan, sampè' marè adzan engko', bhuru engko' maso' ka jeddhing. Raga-rajiyâ engko' èsapora kabbhi tang dhusa. Engko' èparajâ pangkat. Mèlana jhâ' pèra' sènga', jhâ' tèng-èntèng mon bâdâ orèng adzan. Mangkana kadhâng orèng sala lo' nyambit paghi' co-ngoco, sapa watto adzan kasang. Sènga'. Nèka para rabu sè padâ molja. La, para bapa' sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Orèng nèka para rabu sè padâ molja jawab adzan kaulâ serrèng mator, bânnya' kalèro nèka duwâ'. Sè partama neng jawab la haula. Kalal mu'tamad, "Hayya 'alas shalah," la haula wala quwwata illa billah, ghân billah. Namong kaul dhaif paterros, tèngghu neng Bidayah Imam Ghazali. Imam Ghazali dhâbu, mon bâdâ orèng adzan hayya 'alas shalah, jawab, "La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim," tapè dhaif nè. Sè mu'tamad adâ' alaghân billah. Tuh. Nomer duwâ', sè kalèro orèng ajawab kadhâng, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah." Neng la ilaha illallah, jawabbhâ cokop, "La ilaha illallah." Bânnya' tèngghu è masjid, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Ollè dimma jiyâ? Nèka para rabu sè padâ molja. Ènga'è. La, para bapa', Polè orèng sè bhâkal èsyafaat, orèng sè matè neng Madinah. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man istata'a an yamuta bil Madinah falyamut biha, fa inni asyfa'u liman yamutu biha." Mon bâ'na lakar mampu matè neng Madinah, la iyâ la matè neng Madinah, engko' sè nyafa'attaghi dâ' sadhâjâ orèng sè matè neng Madinah. Polè, bâdâ dhâbu, "Man mata fi ahadil haramain, istaujaba syafa'ati wa kana yaumal qiyamah minal aminin." Mon bâdâ orèng matè neng sala sèttongnga tana haram duwâ', Mekkah bi' Madinah, mastè ollè tang syafaat bân aman pakèna. Namong bâdâ sèttong riwayat, Kanjeng Nabi pernah mator, "Pangèran, orèng sè matè neng Madinah, bi' dân kaulâ iyâ, ko' ngèdhing, syafaat kabbhi, yâ. Sè Mekkah polè, oh, mon sè Mekkah jhâ' ro'-noro', engko' èkowa bi' Allah. Mon sè Mekkah jhâ' ro'-noro', engko' sè mamaso'a." Nèka para rabu, berarti orèng sè matè, sè èpendhem neng Mekkah Madinah, nèka jaminan sowarghâ. Neng Ma'la, neng Subaikah, neng Baqi', nèka para rabu sè padâ molja. La, para bapa' sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi polè, orèng sè bhâkal ollèya syafaat nèka rèngan jhughân, "Man shalla alayya hina yusbihu asyran, wa hina yumsi asyran, adrakathu syafa'ati yaumal qiyamah." Orèng mon dâ' maca shalawat ka sèngko' marè sobbhu 10, marè maghrib 10, mastè ollè tang syafaat. Neng laèn riwayat, "Akhudhu biyadi ilal jannah," engko' sè nontona ka sowarghâ paghi'. Amin, Allahumma. Itu luar biasa, Pak. Torè pabhunga kaulâ bi' sampèyan. Kèjhâ' jaminan dâ'. Èngghi. La, mala neng sèttong riwayat kaulâ serrèng nyampayaghi tello'. "Man shalla alayya shabahan wa masa'an thalatha marrat wajabat lahu syafa'ati." Nèka. Nèka para bapa' sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi bhâlâna ngèrèng, dhân kaulâ sareng sè la padâ panjhennengngan sadhâjâ. Usahalah kaangghuy ollè syafaat, karna bâdâ orèng sè la ollè syafaat. Sèra? Orèng sè bângal ka rèng towana, orèng sè ampon ngècowan, orèng sè pamimpin sè dhalim. Nèka sè nyek rakyat, nèka adâ' syafaat paghi'. Sènga' orèng sè dengghi ka tatangghâ. Naudzubillah, mon la ollè syafaat, Pak, ollè salamet ka' kamma kaulâ para bisa. Mèlana ngèrèng. Ngastètè kaulâ panjhennengngan, usahalah kaangghuy kaulâ bi' sampèyan maso' dâ' golong orèng sè ollè syafaat. Amin, Allahumma. Para bapa' sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, rassana cokop pamator, namong adu'aaghi Nabi saos. Moghâ-moghâ dhân kaulâ panjhennengngan padâ èparèng lanjhâng omor, è lemma bhâktè dâ' ajunnèpon Allah. Bân moghâ lo' dâ'-sèdâ'â kaulâ panjhennengngan, kajhâbhâna abhâkta iman Islam husnul khotimah, padâ reng-sareng maso' sowarghâ sadhâjâ. Amin, Allahumma. Almarhumin, almarhumat sè tor-atorè moghâ padâ paddhâng kobhur, maghfirah sè saporè ajunnèpon Allah. Tarètan sè salamet, Halimatus Sa'diyah, moghâ parèngnga bârâs salamet, sehat, samporna bhâjheng zahiran wa batinan, ghâmpang kalahèrra, ya, abângga'aghi sadhâjâna, khusus ka rèng seppo duwâ'. Amin, Allahumma. Tarètan sè berangkat dâ' Brunei, moghâ parèng lancar, parèng èjâgâ bi' Allah, samporna. Amin, Allahumma. Sanèka jhughân sè bâdâ è Malaysia, sè bâdâ è Jakarta, sadhâjâna. Moghâ-moghâ bi' Allah selalu èraksa, èparèngè lancar rezekkè sè bânnya', padâ lanjhâng omor. Amin, Allahumma. Sohibul hajat sakaluwarga, lèbât barokana pangghiyân sè cè' moljâna ghânto. Moghâ-moghâ sareng Allah parèngè bârâs salamet, parèng tekka hajhât, parèngè jhâu dâri bâlâ. Parèngè lancar rezekkè sè bânnya' sè halal, sè lo' pas-lepas dâri perlindungan bân pertolongan ajunan Allah. Fid dini wad dunya wal akhirah khususnya, umumah, dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Salaloppa nyo'on sapora. Ihdinas siratal mustaqim. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wallahul muwaffiq wal musta'an. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.